Morning teenage yake. Kodi munamvapo za Rupkund Lake, imenenso imatchedwa kuti Skeleton Lake. Rupkund Lake ili mkatikati mwa Himalayas Mountain. Kuli ndi patali wenera kukwera phirilo kukafika pamwamba ndi lake iyo imaoneka pansi pakatikati pa mapiri. Imakhala kunena kuti foti nkozizira kwambiri, nthawi zambiri imakhala kuti ndi yowuma. Koma mu 1942 munthu wina mountain ranger ankayenda zake anakwera pamwamba kuyang'ana pansi, anapeza kunena kuti mtsinjewo wasungunuka, anapeza nyanjayo yasungunuka komanso madzi atsika. Atayang'ana anaona muli mafupa anthu ambirimbiri, anthu anakapanga report. Nde patatha nthawi anakwanitsa kupita anthu ofufuza, anapezadi kunena kuti ndikodzaza mafupa anthu ambirimbiri, ena ana akuluakulu. Anachita estimate kuti mafupa ndi anthu pafupifupi 800, koma sichimadziwika kuti anthuwa anabwerapo bwanji ndipo chinachitika ndi chani. Ndi amata atachita cheki mafupawo, mitu imaoneka kuti inali yovulala, onse amaoneka kuti ndi ogagadidwa mitu. Ndena amanguti ayi mwina anthu anachita kuphedwa ndi kukatayidwa kumeneko, wena panali ma theories osiyanasiyana. Kena koma archaeologist anatenga matupi angapo chifukwa chonena kuti zinasonyeza ngati kuti imfa yake inali yansangasanga kwambiri, ndipo mafupa ake anali preserved bwino osawonongeka kwambiri. Onena kuti ena amapeza kuti khungu likadalipo. Ndi anatenga ma DNA komanso zosiyanasiyana kuti akapange matest. Anapanga matest, anapeza kuti anthu anda kalekale kwambiri, anakwiriridwa pa lekipo kalekale kwambiri ma 800 AC. Nde kuchoka nthawi imeneyo anayamba kufufuza kuti chomwe chinachitika njani. Ndi anaona kuti onse amene anawaona anayeza anagagadidwa pamutu. Nde anapanga conclude kuti inali event ya natural disaster yomwe inapangika, ndipo akuti kunagwa chimvula choopsa cha matalala, ma hailstorms. Kuma zimatalala zake ngati dzimiyala za mphamvu zina zake zoti inangogwa nthawi imodzi ndikuwagendagenda anthu aja m'mitu ndikuwapha. Chinayi cha mphamvu chachikulu kwambiri, anthu onse anafa pompo, anathera pompo, anakwiririka. Nkupezeka kuti lake iyo ndi imeneyo yoyeti anakwiririka pansi pompo, anakhala pomwepo, palibe aliyense amene amadziwa. Plus kuzizira basi panauma, anthu osadziwa onena kuti pansipo pali yani, pali anthu 800 onena kuti anaphedwa ndi hailstorm. Iyo science imati hailstorm, koma anthu amati chilipo chinachitika. Koma science imati anthu wasangakhala kuti onsewa anagagadidwa mmutu like that. Pattern yake chani mene anachitira, mene anapangira investigate ndi conclude, anapeza kuti zinali zimatalala zoopsa kwambiri, zinangofika ngati mliri ndikugenda aliyense nthawi imodzi anthu nkuphedwa. Imeneyo ndi nkhani ya Skeleton Lake. Zikomo kwambiri.